Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 24 tarík Epril 2026, cúkkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniya bóre soledde hálotor uore. Aijjar foóila hóbor ede, Bormar Military Council hókumotor nuwa raza Min Aung Hlaing or ofisottu goto hailla 23 taríkor din ekkán elannama jari goijjé. Híyan aijja 24 taríkor din arek motto mozid hoekkán state or mazé list loi emergency kanun niyalai diyé. Héçe bútore Bormar Military Council hókumotor torfóttu elan goijjé de, Bormar Military Council hókumote muúntu aibó de 90 dinor bútore Bormar háittán foijjonto town or mazé military kanun solaibó, yá dubara kobza goríbou hén hoi elan goijjé. Ar kanun íba 2008 or article 412 nombor híba loiyaré goríbou. Ze zagar mazé hátiyar dóijje de manúic ókkol asé, hítaralloi hondilla hókumottú bortau gorá foré, ar muúntu aibó de hálotor uore aman cánti hondilla gorí aná foré, hé kanun híba loi gorí zaibou hoi elan goijjé de. Ar aijja 24 taríkor din president ofisottu kanun híyanore jari gorí diyé de mutabek, aijja lóti aiyér de hailla lóti nouwan state or mazé foóila emergency hálot goríbou. Héçe bútore Kachin, Kayah, Kayin, Shan, Sagaing, Magway, Mandalay, Arakan, Shan state inor mazé aijja lóti aiyér de hailla lóti martial law military kanun solibó de yíano elanor mazé leikké de asé. Yar baade dusra zoruri hóbor ede, Bormar Military Council hókumote aijja yó Arkanot asé de Tondwe Nagapali elakar mazé takriban fañssán foijjonto jet plane loiyaré bumbari goijjé, ziín Mog bagi táke de endilla zaga ókkolot ar Mog bagir kontrol elakar mazé. Aijja duijja uggúa baze de tunor mazé Military Council or ziyán Y-12 plane asé híyan loi foóila kemra goijjé, híyar baade fañssán foijjonto jet plane aiyaré zaga zaga bumbari goijjé de yíano MDN or report zana giyé. Héndilla ódede goto hailla yó Kepru óiti ar Tondwe elakar mazé tinnán larer plane loiyaré lagatar bumbari ókkol goijjé. Ehón zendilla Military Council hókumote nuwa gorí military martial law kanun lamai diyé de héçe bútore Arkanó asé. Yíanolla buliyaré hás gorí Arkanor fukor hissar mazé Chokto, Mamfra ar Aikkaf elaka inor mazé kessú Rohingya ókkol asé. Onoráttu beca beci húciyar ónsa ar muúntu militaryr hángami hálot ibáttu keéngorí basibá, yíano nizor buz loiyaré nize yíanor mazé zeddúr fare eddúr kucíc goríyaré húciyar tagonnano beca beci zoruri de yían MDN or report zana giyé. Ar edda hottú Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagi yó hóbor niyalaiyé de Military Council hókumotor boyan baade hoekkán town ziín ehón Mog bagir átor mazé kobza asé, héçe ódede manúic ókkolore húciyar táibolla ar manúic ókkol niyala gola nogoríbolla emergency order Mog bagir torfóttu yó jari goijjé. Yíanolla hás goríyaré hé elakat óti ar Mondu Busidongot tamam zagar mazé deçe deçe Rohingya ókkol asé, beggúnottú 24 gónta húciyar tagonnan beci zorurot óiye. Mog bagir boyanor mazé aró beci dhoilla hoiyé de asé, iín zorurot no Rohingya ókkolottu, híin zorurot de hítarar Mog zatilla, Rohingya ókkolottu sirif jan basonnan foóila beci zoruri de. Kiyólla dine dhahóttu moutor cikar, Military Council ó zalem, Mog bagi yó zalem. Dunú zalemor dormiyanor mazé mazóttu asé de Rohingya ókkol, onoráttu húciyaror sáñte bafonnan, lorasora goronnan yían beci zorurot óiye de. Yar baade arekkán zoruri hóbor, giyé de hailla Bangladecor parliamentot nuwa BNPr hókumotor ijlasor mazé mustokil spikar ókkole hotá hoibolla mouka faiyé de thaimor mazé ehón Koksbazar elakattú MP óiye de Shahjahan Chowdhury goto hailla parliamentor mazé híbar speaking or mazé hodún hotábattára hoiyé de héçe hás gorí ziín muhajirin Rohingya kemp híbar elakar mazé héçe asé de Rohingya ókkolor hálotor uore hotá hoiyé. Yar baade tarár decór hálotor uore hotá hoiyé ziín Zinzilar elakar mazé. Hás gorí Rohingyar mutallek hotá hoiyé de héçe beci hodún zoruri hotá hoiyé de Rohingya ókkol ze honó woktot nizor wotonot Arkanor mazé hók loi zai faribólla, yar age BNPr douror mazé President Ziaur Rahmanor ottór mazé Ruáingar mamala hondilla gorí goijjé, ar hé thaimor mazé accíl de Ruáinga ókkol híjorot gorí hítararé wafes nizor decór mazé keéngorí di feçáiye yíanoré yad gorái diyé, ar héndilla ódode President Khaleda Ziar douror mazé yó héndilla mamala óil ziín 91 mazé yíanoré keéngorí hál goijjé ar Ruáinga ókkol híinoré Bormár mazé wafes keéngoríyaré di faijjé mamala yíanoré saiyaré gorí zaibolla ehón ítara dunúzonor fua zibá Tarikur Rahman ehónor raza president asé híbaré hétab gorí hotá iínoré parliamentor mazé zanai diyé. Ar hás gorí ehón foijjonto soledde Ruáinga ókkolor hálotor uore yó hotábattára hoiyé ziín muhajirin Ruáinga kemor hálot yían mazé Ruáinga ókkolóttu ki gorón sa, hás gorí Bangladecór national issue mazé Ruáingar mamala tulónolla bóliyaré hodún maincé bicí bicí mehénnot gorédde asé, ze honó woktór mazé national issue motolob parliamentottú honókkan fáisala óiyaré aiyédde óile Ruáingar mosola hál goríbolla Bangladecór ekkán main issue bonibó de híanolla bóliyaré yíanolla hodún maincé kucíc gorér. Mogor ar eddáhottú ar hodún maincé e mehénnot iín kamiyab ói nofaribólla bóliyaré ziín muhajirin kemor mazé 24 gónta kúna-kúni danga fasad ar ektelaf gorát táke ziín hás gorí ejen ókkol. Ar ítarar fisóttu nobuzí nosindi tali mare óiyato noóiyato híin zalem ókkolólla bóliyaré bol ói zagói. Ehón Ruáinga koumor háisiyotór bútore Allaye diyé de akóle solim nizor demakoré mukammol estemal nogoré, ekkíni gorí nizor goré, mogor beci issá ar zonor demak estemal goré, motolob ar zonor gulamir tole ar zone ziyán hoór híyan goré de. Duniyar mazé ekkán onorára Ruáinga zati beggúlune fúni aiyédde, Arkanor mazé Mog Ruáinga honóttot ek sáñte tái nofaribó, héndilla ekkán Mogor torfóttu hámica yíanoré hoitó goríto ar 2024or mazé goríyaré mukammol goijjé. Ar ek motto buzónot aiccé de, ítarar hálot dekíyaré afosor mazé tará yó ek sáñte tái nofaré. Ziyán 2021or mazé fura Bormár mazé óiye de hálotottú onorára Ruáinga koumottú bicí sobok ókkol luwa foittó, mogor íkka diya nonái. Héndilla ódode 2024or mazé Arkanot óiye de hálotottú yó bicí sobok ókkol hásil gorí faittám. Yárbade arekkán zoruri hóbor, 2024or mazé Arkanor mazé e zalem Nazi Mog bagiye Ruáinga ókkolor uore kotol am, jenosaid gorí baade hodún Ruáinga ókkol Bangladecót híjorot gorí aigiyé goi, ar kessú Ruáinga ókkol Rengun giyé goi. Yárbade ehón Arkanottú niyoliyaré baare giyé goi de híin baade Arkanor kessú zaga ókkolor mazé manúic ókkol ek zagattú ar ek zagat híjorot gorí giyé, ziín Mongdu Busidongottú Aikkafot héndilla kessú manúic giyé zetará Aikkafor atarafor mazé IDP kemp hísafe asé de asé. Ehón manúic ín endilla dukkót fori giyé goi de, eddáhottú military council hókumotor zulumor tole, ar eddáhottú e Nazi Mog bagir zulumor tole, zendilla beci issá manúic hás gorí Busidongor elakattú giyé de asé. 2024ot Mongdu Busidongot Ruáinga ókkolor sáñte goijjé de jenosaidor zulumottú basibólla ehón ín Aikkafor atarafor mazé asé, ítararé lagatar ziín security ókkol asé military councilor hítara perecan gorér, aití zaití fusallor tuáñra hoçé ar hon zagattú aiccó de héndilla, ar fotó marer, dhoilla bodhoilla thiañ ókkol mager, ar hítarar aza óiti solafira óiti beggúlonottú dukkót de dukkót, yárbade yó 24 gónta taráre perecan gorát táke de yíano. 24 gónta óiya noóiya elzam di thiañ foicá magat táke, usól gorát táke, di nofaillé dómki yó diyat táke de yíano Arkanor hóborot leikké de ettú zana giyé. Bidecór hóbor, giyói de 24 góntar bútore duniyar bodda larái, Iran, Amerika, Israilor dormiyanor mazé arommotto larái muúmikká boçíbo de héndilla hálot ókkol foida óiye. Héçe bútore giyói de raitor mazé Iranor mazé bicí zaga ókkolor mazé drone hámla ókkol óiye de héndilla awas ókkol fúinne de híyan Iranor national report ókkol uiththé de asé international mediat. Ar eddáhottú Iranor hókumote yó bicí zaga ókkolot hás gorí mustokil town ókkolor mazé high alert gorí diyé, manúic ókkol niyala gola nogoríbolla. Yárbade giyói de raitor hálot ibá kafi nazuk accíl. Yárbade binná óiye de thaimor mazé arekbar nuwa nuwa hóbor ókkol niyoli aiyé de éçe hás gorí ziín Amerikar raza Donald Trump e onlainor zoriya dómki ókkol der ar óiya noóiya boyan ókkol der iínor uore arek motto nize baze boyan diyé dé, noó honó ottór mazé ATM maribár erada nái ar zorurot ó noó iín maronnán. Kiyólla Iranoré yar age ziín dabai félaiyé, hédduror mazé hótom ói giyói goi, fúra giyói goi. Muúntu óit fare 14 din foijjonto larái bonaccíl dé híbar mazé kessú zoma goijjé, híin loiyaré arekbar muúmikká aitó saádde óit fare héen hoiyó. Hámicá dóilla zorurot sára boyan diyé. Ar edda hottú aijja arekbar hóbor niyoledde, óit fare raitiya yá aiyédde háillar bútore arekbar cóñçomikká muzakarator thim uggúa Iranottú Islamabador mazé aít fare héen hoiyó ehón bodda hóbor ókkolot lekédde asé. Ar diyan Islamabador mazé dubara nigosiyecónolla hotá óibo, ibá Amerikár torfóttu mustokil elanó ar kucícó, yiánor uore Irane honókkan óiya yó noóiya yó nóho, mogor akérittu aiyáre óit fare cóñçomikká dheligecon uggúa Islamabador mazé aít fare héen hoiyó Iranor torfóttu zahér goijjé dé yían intarnecenal midiya ókkolor mazé lekédde asé. Yárbaade arekkán bodda hóbor, giyói dé raitor thaimor mazé acanokor mazé arekbar Israil adde Lebnanor mazé takriban 2 háfta 3 háftalla foijjonto larái bonnor muáhaida óiye, yíanoré yó Amerikár raza Donald Trumpe nizor mehénnotor kamiyabir notija héen hoiyó hoódde asé. Yárbaade ehóno duniyar bodda laráir emarjensir hálot hotúnot hondilla ó hoói nofaré. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.